Сахавыт сиригар олус элбахталаннах кеолорор бухасырды биги бир жикти жарыктах керек ога ылжытты келдивит. Үтө күннен күндү көрөтчилер бүгүн биги саха сатабатага сокнеңи тахарынеңи Мария Дмитриева Андреевна катары эгини билгендер ари олоробут. Үтө күннен Мария. Барабалар. Кая настроение кайдагай? Олус үчүгө. Мария, буен наха интерехине жарыктага виккенже, трафарет оңорогун, олтуғына биге бухастырда жа көрөтчілер битігер анан кепсиях бит, маннык трафареты оңорор кейі биге сақабыт сиргар ақсанақ дей. Олардан бирдестері ән болмаған. Жа Мария, бу жарыққа ән қаған кәлбіккені, онына жа 90 аттан бұ трафарет оңорор болып күні. Трафаретна никита генча он сетта сулахтан жарктана бун отумнан. Ол инине мен ватманынан оформлению уратым, ол ген кумаханнан улели уриягатим. Онтон кита генча ухетта халтан жоннар трафарет заказ табыттартан караттан хагалан маннак улахан улагатиттим. Билеген бу эттахпине сүрүннен улам курту болан тагаста. Мария, тоже арас трафарет парджи, холобур бу Огус пар. Бу оформление кене. Оформление кене. Бу арас сахалы, карсхаллах, трафареттар баалар. Бу оннагар оғылар метереттері кітары барды. Оны самый улахан трафаретін дөхе метерелағы. Сам олған, бұл балардың лаққына сам олғандара 3 метрдәк болар. Кәдетінен болғана кейхә қастабыттан арас болар. Ағаяқ сантиметрдәктан 2-3 метр кілі дейер. Оны бұл үксін мен қарттыны күрдік оңырын бұхар бұн ұрдыры бұн. Онтан ға қастыр кейхі бәйті қолы бұра 4 күмі бері нен ға қастыр. Оны болғана мен бәйім ұрдырын Әткірді олардан берем. Ордорон ұлхан күні оңырын сөбілімін. Оқығына біле кейі қартынының бұл нүсті көрір, толыры көрір, олығын көрірге үшіге. Сөнтін, әмбен Чирчене үшітіла әңін үйделі аққынды тұқ жарқты аққыны? Мен олақ Чирчене үйдем құқ, құдырсыны үйдем соқ, мен бәм үйдемінен түрі культура жұталына бұн. Сәтті ғыл үлелем барамын білеген бұ 13 сил администрация үлелемін. Оның үлем тағынан бұ маңдығынан жұрттана бұн. Дәу үлетін бұ жұрқы? Олы сүшуге, ғыланы кейіқ фантазияна да, оны кейі қыралан маңдық ит жасылджан, кейі ұлға месені барабад, ұлбад, оны кейі түхі бағыр кумағыттан қайдық бар размер тағынан ұрғандырын көрін де кейі ұңырын сөп. Сәп оны жабу трафареттар тоқсылақ оңғылалары? Жабасатан туран, мен барын пірім күрдік оформлен тағалабытым, олеген жоннар оформлене қайылар, тоғдайқына білген бюджетіне ден аттыға сөп, олаққан қатчыны әрейбет, олеген де оны ғыланды көстейді олы сүшуге. Маған ватман атын өңінің таңасқа ұрдаққына нағач өте көстір, олеген жоннар үксін оныққа қастығылар. Десат үліхеттері ағая бейділен жағына жоннар юбилейдерге, сабай боларға, кірі мероприятияғын тұтталарға сақастығылар. Онтан ол кенеттен де трафаретке көстіқына трафареті болағына фанерінен бұғар жоннар. Бейі қорапыты республиктер, оның бұғар жоннар ол көсел бәқттер. Олар қазбеді кейі ұраты бәді оңғықтағы болын бағарар. Ол енде бәдің бағатын меға сұруен тұрарын хақастығыр. Оны жеме кенені олығы келдері бі. Сәп, күнді көрәтшілер бейгі ағағас фиргол үлелейбіт бұғасырда Айыр Күттақ Мария Дмитриева Андреева келін олар ауыд. Оның әйгі үйтіктақ болақытына бейгі бейрі бітігер күттің, оның бәғіт папуростарғытын батсап немер бітігер сұры еққытын сәп. Мария, жа, оның бұғасырда бейгі көрәтшілер бітігер анан жа трафарет қайдық оңағыларын, қайдық айылан тақсырын көрдірдіп қаяндағ қайдық болуықтағы, түхі қалыңнақ, ол тұғынан сағалыққа? Амастан деп сүрімміт құмағы болар болады. Ватма бәді размері ағуан алтадағаны 6-11 сантиметрдағы. Маңдығы маңылы бұд ватманым. Ватман боланы бәді плотнығаны арастақ болар. Оны көрі өққанады. Шөй плотнығыстақ боланы маңы гелянсывай болар. Онтан кейі қолыбыры білбәп болағаны. Онтан тоғынлық плотнығысынадыны де ватман кені. Тоғы бия оның плотнасына да. Оның күптейін ада, сұпы күптейін.
он уксим была ними мандагризана тоттаван. И разак угусельбех арастах полар. Темин о бухалларга хюбеттан тахсахлтан мин гризана тоттан барамунде. Буманны көрүгнө гризана тоттаван босамы миха удобный. Ганам бар разак полана кас бидик хе кабедин или дигер септибер болуктах. Олиен болнана темин манан туттун ден этеркагам сох. Анын бегат полана көрүгнүт хюбтан бегатлык кадынсеп. Уанна буманлык темин бу бем туттар бар ден карану тоттаван карам. Уксим болана жонна кенис матлалдар. Специально художественный маттем бар, он был на бхарга шугей, разумеет калах был, ганам бара мен была манна туттар бунан сөбілюбин, то есть бу куханнай бар хуга эткер бир тох терил, он был на манна бхар бар мияка бу кумаха манна хюдхэ джамман онгорар бар олус шугей. Маттан канис тут тох кася кулам мен олус шугей терил болар. Чау аналар бутар булан бхеге манна, ваат ман олам бара мут бюк тута бут, аам баста эти ямже, мен был на саха джону бу болар бу бхэтнан че бхеге самы кытылыгы убастан убастыр кылбык болот. Олен булан минеха бу оформление туттарманлык бир кере судургу оңгулах оформление элементин көтөрөгөн. Бу фильм бу кытылык болгону 1 ватманттан турар. 1 ватманттан бу мандык кытылык болгон сеп. Орып болгон колу той жакын мандык ватманы көрөргө он мандык быга янар. Олен булан бир мандык чет баң орубут. Каталог был на этих сахаларга символика та улахан, каталога был на беге сетте каталог кистен, кулар сабай баларга тоғыстуру ол ден беге тутток бутын нада, он там эбетер был на саха чыгылатнан сеттене оңырық бутын сөп. Теки хе хайда бәді фирмита хайда көрерінен был на аджи. Жалар бұтар амаста манды калам барам беге, жамин бейм оңырбынан судургутук туттабын, колы бара Улдан бле урхудабнан кайбин эбитер боллан хоругор кыр элемен боллан урхудаба кадана быхтын сөп. Этибарда ки навыгыта тотолукта, темин тамастан болана биге жакыталык бут тебетен оңорабут. Кайбит манда оңорабут, онтан жакыталык кынатын алабут. Биге атактабып бут атаган болланы же угынак бутна көстүтө сочто сок болар, ванна кетуттар каптар гареме мехеддердек болар. Ванна мандык тем биге же биле атыр кыталык онна тыгыдан арар мы деп баттактыбын. Онда уолы кыгыдан катта билеп тесе биден, ол ен онда гына бутна келен оңоран барамы быхан батып ток бутусе. Ванна же хама шуге же манды боланы биге мандык сахалан барамы канна багар тутта эжемет биге ыяк бутусе. Эми хараны гынарга сахалан урарга кетуттар гареме тусучуй болар. Тен олорарым тепсир болмаган же. Сен, Мария бу биге көрөчүлөрдү кыттаалар. Трафарет оңорор кыз Instagram нах то кейин кантан булакка сөйлөйдөн. Instagram нахпын. Эки тыгынчы уайттан холттан арыйбыдым. Мария, Мария Димитриева. Дегенде, Мария Димитриева деп. Сеп, онтон же бу трафарет бут арас көрүнөк болот же, колу бир кумахыттан, пластиктан, оногор атын дөйдүлөргө бу мастан эмеген ороллар. Онда же бу бирде туттулар, элбакта туттулар, ден трафареттер баалар же. Аны эйнере колор бу кумахын кийипте элбакта туттун эбүй. Мукмахана кихе туттар кихе бәдеттен тутулуктах, кайда Кыргызстан жыгырттан кихе тутуннаны колбара кастыгылы бу тутту косеп, гылана биле сиге хуук сирге, уну куранык сирге, уну күн көрбө сирге суулан кумахана нәбеттер туулан нәбеттер халапана суулан уттакана үгүсөлдөргө туханнар. Гылана кихе бәдеттен тутулуктах болла ди. Мене үйөтө хуук. Мен конечно, я не я булам. Сеп, кырдырыякка бут билген. Онда же бу билген төлбак трафаретиңордун коллекциягар төл трафарет бар. Быха барылан. Бу билген бэбер барбынан агуганча бар. Кырылын улханнын. Ол энене мен мен ылалыбын барытын бидиләнен орыртым. Биле этерге жарын кихе биле уян саан тукарын кихе оңурун ханын багара. Ол гынан баран кихе текеле тукуйда тагана биле касылырдан айы кихе мудары боларын курдычан кихе биле бәдер мандык каханын урарга сөптөк. Оны мастер классыны табын ол ен оны тупар эме туханар бар олыс.
надалах. Жан түйін тіргері бұл трафаретің ұрға? Интерьергейлер арастан қайылар, онынан жоннор болуына мастердар кемеға да хуғы оңыттыр хатылар. Самай сүріне, тоже қанабыларына қаспиде кей творческе кейі, конечно, білі бәді суолайлы істен болуын бағарар, ол енте оны тұтуған деке әлбәғі қайыры қартып, жону интерьерге дәрелер кейі орыдан оңырылдыр. Оны әмемін тұтуғабын, хорғор бұл жоннан инстаграмға тағарыма дейлер оңыттырын бараннар, хорғор дебәді қайылар, оны арас болуға деке трафаретін қайыры оны болуына жоннан үскемі күттағы истенерлер, он много катами кидачакас. Все, вон, где бу трафаре пытен, раз кайсха баратыгар тут таревиттер, холовур кулинарияга, дизайнга, диени киргетерге, ди, он тан эн трафаре терген холовур, ки ханна тут то не бих. Қанда тұттарылар үксін сақастылдар? Бәрін әпетім күрдік әме оформленияға тұттарылар сүрінден, олақының ара фанерінен ұғанларға құлығыра манна меғы скамеке кені бар, перегородқа бар, құлығыра перегородқанын әме оңырғы әме құлығыра оңыттырылар. Оғанна бұллағына үксіде тұққа. Онна қолыбыра скамейка дейтін барын әпірем күрдіте, онна креслан ұроллар, жоннар қарысқал фронтонғайын үйіргейін бардыр туғаналарғар қолыбыра хақастаның ұттыроллар күсілері. Сен ұнтын жабу трафарепітін ұрғидаты бұд, ол кәнеттен бұғар бұтығар, бұғақ бұд самай сұты болықтағы болу дей? Бұл маңды боланы сұты болығар бәді бұ резак бұ боланы бігенен тұстыр бәді функциялақ, олығын боланы қасыр айтым тені бұғағын боланы біге қолы бұран. Мағығыңға тұғынан атыланар. Қасыр айты бәйден асноватын атылас бақпыр. Олеген болуына жәбу тұқтарға қасыр айысқа табарғы бәйді бұғағынан наборынан атыланар. Олеген олақан кейеді бұ қайрабат. Мария Антон, бұ жарыдың әйген тұғынан ұмсығытта? Конечно, кейі оңырдығына біле санағын біле бәйін өйгірі жәл жібіт фантазияғар қарыққот көл бүккен маңық оңырын тағардаққына оны бұқы мағы бәді шөбәк кәрі тұқтақ, маған бәді туға қара фуынға көхілінің олы сүшуе болыр, олығын кейі көрірге мүнікін хасына бұн. Олар әрін болғаны мені бұл тобус толары қолыбыра әлбақпағайы туған ахуырын ғырыбынды. Оны бәйім жібір болғаны ахуыру ұйырбыны өтші сөбіл әліппін тойда қыны болғаны мен ол ахуыру ұйан барамын сана бар қолыбыра манхайдан ұрыққа сөбі демін тұқұйдуғын олығын болғаны білесіне нарыбын ең жәлір үксін тұтты баппы қолыбыра ахуыру. Олығын жоңы болғаны ұрыбын болғаны сөбілігін. Қолыбыра бұл болғаны кейі қас күнәйі көрге веріндіңі бітәрі бәқті жән. Наға да қас күнәйіп тұнды кейі қайда тұттарынан өгісті тұтынан жұннар ханырлары болы қолыбыра. Қайда маңды бейі ада баппыт, қайда таңата бұлы қуық құрды кейінден. Оны болғаны, оны бұл батақ кейі тұтта веріндіңіне, үлейті бара веріндіңіне кейі қайдақ бағар оңырын сөп. Оны үлейті бара веріндіңіне кейі судырғытың оңырыр. Оныттан болғаны тұқтен бар өсі. Авторскай құлары меға жуғыз жөмдері мейін әтәйтшілер құлбара авторскай права аманды ұттыр бұқу мейін дөген. Авторскай права ұғырға тарғаммат. Дөйді қаны болғаны әте нұрод дастаянеді болар, бейін бір болғаны қасбейді құрбы барыта бейге арас ұмықтар күтті барыта алтығар, қанып бар, ұғығы бар, олығын болғаны әне қайдады авторскай ұғыр бұқын. Олар әрін болғаны сен бір болғаны бұ тарафаретлерін болғаны мейқа интернеттен кенеш көріғын кестер бұл батақ, интернетке көрін барамын. Мен интернетка хуогу оңырхатылы. Қолыбыра жонтон ұраты боларын көрдің. Қолыбыра кейін сен бір қанспелді топчасқа кейі бәден атын солын білдірен бағары болады. Оның болғаны бәйім туғынан бөшір оңысты бұл. Оның болғаны жоннор әтәтшілер бұл кейі түктіпі дәйген ең дәтшілер қолыбыра. Мен болғаны оңды қаспелді кейіне қолыны бопсыр қыған ұру тұрқатан әте барды тұқтен, кейіттен өренерден. Олығыра кейін ғұрбұтын өтіктен аңбастан. Онтан ол ұңыран баран кейі түктен бәғір туғаннан. Онтан ол кейі
үгүһү оңордогуна фантазия сө эбиллер онтон маһарын илим баран уже бәлгар тустуунан бочороңостук кылнады. Если эн жоңго кулбура оңорор боллаккана, жоңго кулбура тугара оңоран атылдыр боллаккана жаамай улакан вапуруга бәлгар туунан бочороңостук кылнады. Туспа көрүлөр, туспа кулбура жоннор көрөнөр бу кинени эбит жер курдуктарын боларын курдук кулбура. Биһе бу каталпыдан оңордубут, эп онтон оңоран барамы бу мандык характерын жонорокта тоо характерын муле кие биле кайда кастырыптан тотулукта колар бияча мандык гана баран бие судургутук оңоран барамыт эме ек бутын сеп ана кайда ийбитиден бу ийир бутыгар биге бу икке түтне мандык тебистен бу канатын кытта мандык кытта параллелине гана икке жолгостон барамыт онун суон сабынан ыдамы биге мандык гана мат ийбит очоно болану бу каната бада мандык налыен түхен шебаты көстөр аны мандык канатын лан баран биге мандык гору токпутун сеп бидем баланы биге сөмөтүптен келгетиях бит ойтакана баланы көрдөкөнө мындык көрдөкөнө наха кырсы бычы көтүтсе эсе биге билен тупсарын көтөрөк бит э ал көтөрөр бүтүгөр болгон көтөрөр бүтүгөр билен мындык гана бит сеп антрам баланы читара фареттерге киһи тохтин размерин дети битти баарын кепсеп бит ки тохтан она балана аң бастан бу трафарет фанерага оңголларгар болланы же оңголларгар же мастер класс бит төрө кере бит маннык төгүнүччү бу мен биле бочерим бир көрүнгө болор маннык завиточки деген аттыбын бемсе маннык аны колдор маннык рухуйдан барангыт киямыз кодохны биле унурдун тенттеннен каян оңордоконулуш болуп Ағуар емен мандық болуқтақ дейін формада соқ, әе қайда бары бәғіт фантазиядан көрі қарық қыт қайда сөбіл өлінден кеге оңырын мандық деден сөп. Онтон, бұ көрдің. Онтон бұл әне біл барын епидемия трафарека қайда разымерінен қайыр бұдыр. Білең бұл мантып бұдын ұлан барамыд бұл мат бұдыр ұлан бұд, бұл мат бұдын ұлан барамыд жа ұрабыд мандық. Уанна икки дүйнөн бу колобура саңа сагалаган регионторго мандык оңорбор болгону мен бул эле быгыллар элементтер бар ыламмын степелерине ийиндерин беремин отчону биле мандык кынатым калбаңнабат отчогуна коскос баран калбат уанна буланы мантын келин көстүтүшү болор онто мана быстакбыны буланы ол степелерим туттырга тебистенге баран калар колор быстакбынысе мандыканабыт Мандык бар бар болгону, конечно, беретинен көрдөкөнү судурга батып быгыллар. Онтон бу үйөрүяк, үйөрүяк болгон мандык турду туруп көрдү көстөр. Онтон мандык латтан кебебит. Кеги күчтөк илилек боллаккана эбитер биле кеги оңору берен аны илита мандык судурга туруп бара боларсы. Бара беренер. Бара беренер. Антан баарын булан эпитим дебиле трафарет оңорурга кайдак берилемендер деген. Мен аң бастан булан фанерандан билеген жарыктанабын сайынын даажа биле сайын экенге условия бар боллагана. Антан булан ол фанерандан жарыктан алыпкене мен биле мас тун бибеп булам деп кайдак бадин характеристикатын тостор тостубатту сагы мен бибеп дедим ол эми баланы мека жонра каста дактарын кандара ыр катар этем онтон же манан жарыктан ыгыкпын деген билем бараммын келгенмин анатолий викторович викторович кытта кепсетен бараммын ана менен же бебит же үйренекке же туттар бытыр эменада болуу дегенмите фанеранын баар болуппут жок ол кенеттен де фанеранын быга үйренем баран бу мас ымпыгын чымпыгын билем барамы трафарет оңорбор олус тухалаак болбута колубара бу трафарет барыта формата деген бу көрүгү курдук бу колубара каспийди трафарет бут бул манан кетите бир сантиметр бир сантиметрден кытчалыкта бир сантиметр кытчаатагана фанера баланы бада тостон калар ал жанан калар ол эми болгону же саамы кытчаы бир сантиметр бу баланы уз жонорго бир сантиметр болор онтон жахан агалачыларга балтара эки гынан кастырыттан эхе төхө уанагады дени ыйталабын туунан жарыктан кайдак маханан төхө калыгына фанераннан отчогуна буланы кихи кинер телер колбороктор телер мияка грубой урхуйдаанада отчогуну биле хатам угайын дененерген ол эми буланы же онну туун көрөн барамын же оңортубун каспийдеки
туунан сыгын болбагы. Теп, бу биги көрөчүлөр бит италлар, эги трафарет кытынан перегородкалар ханна тыланалары, кандык устар оңролору деген италлар болбак. Я бу коракка баланын бааларынан тем яка этиям ден айыда Иванова ден бар, кенехим бири туунан кайыгы дете мияха постоянно келен каларым, олен дер каламалыбын. Евдокия Бугаева ден бар, Арнольд ден билен ол стол ол пос оңрор эркеге бар, чоң перегородка оңорорын билбетим. Оны болланы те, тене билен мен инстаграмы кейдахын хэн бисвяз калар постоянно көрем, но оны билен оңнор хакасы тақтарымы кенер мер каламалыбын, оны нехей көрөңгі сирді тәңгет хакасы қыты түсі. Сеп, Мария, онта құлабыр ән бу жарғы билен, оңорон, сатан барыңын бағар туық жіктені арайдың. Нахан тірегіне жарғы құлабыр, қас бейді кейімандық трафариеті оңор бұд, онынан сатаваттағаны дек қығып. Жандар боланы білем, бәм чуға жандар бұд әтәйтшілер, жікті бай жікті тақыт жетшілер, аға, естеведім. Мандық ариян баран кейі бәдері ұлара дейін тоқ дейін. Кейі фантазияты мұңыра хоқ. Кейі қайда бар, туғы бар оңырын сөп, мен қолыр ұлан барамын, бір оң ғығылақ бұны мен қабылланы, хорор өрбай, екі күн төкуді бұл, неделі болық бұны сөп, хорор ұлымдан оған кәбі әбенейінден, қаланына кейі тәбілі қатшы құқ. Кейі туғы барын ұрын сөп, туғы бар қайын сөп. Олен болғаны жа, бәбір жаны ұпытым жаны, құлары бәбірін ұстарғына хора білі сапожын, біз сапожын білер бұтты жа. Хорғыр ұрғаттар да бұл ашы күнан барын тұтты. Кейі, мен маңын ғуырға жа, бұл маңдық ұңырғын жәмен ұлғандық ұрға баппын ол. Жонырға болғаны, хорғыр білі кейі жүніттен де болын сөп, кейі жәргіттен де болын сөп, арағы барды. Оны жа, бәбін білі маңдық мұңғырдан қал баппын, хаңаттан саңаның ұрғадығы. Құлылыра дейін, бәбір біле туң қаяңын. Интерене боларын көрдік. Интерене боларын көрдік, аға. Сәмінтен, жәбу трафареттар бұд, бұ үккер ұлдылара, қалыңдара төхе болуын сөбі. Аға, бұ үккер тұқтарым трафареттар бұд. Жаманы трафаретка білейін кірді кепсемде. Бұ баланы трафарет бәдін туғынан. Символикатынан бұл мен авторс көлем бұл батақ. Бұл баланы интернетке бар, өгіз кейі тұттар қарысқала, бұлары бұл жекерген кені, бұл күпті, әркей кені, ой бірістігінің қадар сұйты тұтын тұрар әйппен. Бұл баланы құлыбыра бұл қас бейде ұғыр барды сіп бәхекті бәдін кірдіттін. Құлыра білі, фанеріні бұғар кейі қай құлыра ұлан баран білі, сұйы қалтты білі, қайабатын көрді, үшінді білі, қанан әрхен бұл тұлықтақ болағаны білі, бұғы болар болады мәдәріяу. Құқ өлігін болағаны кейі білі тұттарығар үшуе боларын көрдік, өлігін болағаны тұқ барын барын кейі тұқ көйді оңнада, қанан тарафарета. Онтан болана тарафарета болана бәм тухтан хагалардым дере. Саама улахан өлемден жон барды билери болу тепле. Августина он бутын бир мастерга о болана ал дукмас. Жаңа ал дукмас. Бу болана мен хабыт тепле хал бене сынлар дем аңарын калар бутым. Аха. Бу болана кара формат ол. Аң басан оор бутым болана бәйде 2 метр 4дан 4 тавр дүге оны кетете болана 2 метр да ата тоны бле фанера размерына. Аха, бу манны болана же бу Каспийди лабалары барда алғысты лақтен оңыр бұтым. Бәм түрі культуру үші толым бұғырдан сен бір ұтуын көмілі өсілін жар. Олиян боланы жа бұ маңдығы үгісті жонды тұтталар жа. Олиян боланы бұ кәлін бір сықай шысын боланы ары қыра хоқуғы дейбі де. Олиян жа бұ маңдық дейі қай көттіребін сәп. Сәп, Мария, бұ бері бітін хасына ме халқығық бұд, кәпсеріңе сөйдағаны әлбәқ, маны етәрі еқ бейді, оны бүкірәчілер біт үйтіктіргер құрыдан кәйеққа. Трафареті қандың тұруққа хөбі телефоны немерін әтеді өдені еталылар, әтенік сәтті кіталығы сақастық бұтын бағара бұд дейділер, қандың әйген болуқтырын хөбі дейділер. Мен телефонмын білген әтекпінсе, ағыз 999, 204-4, тауған ағыз, бүйгін үз. Меға телефонынан дағыны, ватсабының дағыны, әтеқтін сөп, бәғас анатын, үлістеқтін сөп, размерін. Мен боланы қолыбыра білген, бәм фанерінен жарттанар ме боламын, саңа сағалатшыларғы әме сөбе берекпін сөп. Қолыбыра де, әтәлілер дүйіндер боланы конкуренция, бәғар оңыстығын қолыбыра тұғын өбелеққіне сөбе бірдекі меқарып ераған дейлер. Оны боланы, бәдігер әрілләк кейі фантазия біле барып екеді мұңыра соқ, олен боланы мен конкуренция дейін мен қаяппын, набыр тентен кейі сайттар.
хайдар ки хи жонук туллесте. Эти неме волана мине ме билейдер жарамын жоннор телдер тоскола билейдим кемигер ме мана мастер класс оголорго үйрө деген дилер то менен онно охакка биле беем личнес бүгүн бар болу улаталыкым болу олим болланы мен хайдара онно мастер классын оробун кайрытым. Оле жоннор биле сый тутталарын көрө-көрө хоро биле ки биле хурагыдыр тардеби курдук. Олим болланы ча онтон келем болганы мен билен үйрө көтөлөстүп. Мастер класска да каякпын сөт. Гана бир бу мастер класска тарафаретка анын пака үтөлүктөн тоякана болганы. Бу мастер класс оңорго ки фантазияданды. Эң биат кырдык туура токуйдан оор болуп катна. Орто болгон ламбарана биле ылдып тадык бут кутуп бата кеме калара. Ча бу биле мастер классты мен бүтөрү деп. Бо, көрүнгөрө бу кайта күтүчөйүн, билем болана мындык теңнен көрдөк бүтүнө, мына касты каталога мындан ортак бүтүн олу сүйшөйдүк көстөр. Аны болана кумаахана билем кулары бир афирмен тутунуп бут, онтон уран кебебит, анысы таргынак бутуна эмилеп болак бутуна өтүгүнөн өтүктөн баранга төттүр экстен тутук төсөп. Ондан үчүгөй кулу бара. Она сагалан уран кебеат. Гана куранак силге салбанынан күн көрбөсүлгөр. Сеп, Мария биге бериптин сарсын эсе алгыкпыт. Хасыңы бериге биге же бу трафареты хайдах бу интерьерга уран краскылык кайбын туунан, онтан да атын элбек сүбелерим сакасы табатага суктаарыга көрдөрөкпыт. Анан күндү көрөчүлөр 10 час 15 минутага сарсын эме көрсөкпыт. Эгин катары Юлия Тимин Софья Номова, он оператор Илья Жараев. Көрсөк кадери.